E che salvete omnes, salvete. Bene, in primis primum hoc rogo. Mene auditis, me auditis, me spectatis. Scribite, potestisne me spectare, me videre et me audire? Nemo est qui potest me spectare, sum sola. Optime, optime, omnia bene se habent. Salve Ramona, salve Christiane, et salve Paule, Todd, Ioannes, Antoni. Bene, non sumus multis, et tamen sumus boni, et parati ad linguam latinam discendam. Bene, ergo, non dum est ora sexta apud me, ergo expectavo ad hoc aliquot temporis, sed primum volo vos rogare ubi estis, in qua terra, estisne in Britannia, in Gallia, in Italia, ego enim ut scitis sum in Gallia Belgica, sive in Belgio. Patria mea Italia est, sed nunc abito in Gallia Belgica, et nunc temporis non licet patriam repetere. Roma, Roma est Antonius, Raphael, quem bene novi est in Hispania. Salvete omnes, etiam Scorpio Martianus adest, salve multum. Thomas, Enricus, vos omnes bene novi. In Batavia, bene, bene. Nunc expectamus portasse ali venient. In Germania est magister Christianus. José, Iosefus est, no, non scripsit, sed salutavit. Berolini est Thomas, bene, bene. In toto orbe terrarum sumus. Gratia mela grana mea, qua est in Italia, hoc bene scio. Et Valentinus, qui est in Gallia. Omnes, omnes nomine possunt, omnes vos nomine novi. Et Alexander quoque qui est Italus, sed in civitatibus foederatis. Bene, salvete omnes, Radu, Ioannes, qui est in California, ubi sol lucet, credo. Est noster Teo qui graeque nos alloquitur. Salvete, salvete omnes. Angele Maria Eugenia. Bene, salvete omnes possumus iam incipere. Ut solio loquar latine sed lente et simpliciter. Ergo, nolite timere, loquar lente. Et cur hic sumus? Hic sumus quia colloqui volumus de participio praesentis, de participio temporis praesentis. Primum hoc dicere cupio, quid est participium? Ut fortasse multi vestrum iam scitis, participium est modus verbi, nam latine ut fere in omnibus linguis sunt verba temporalia. Sunt verba, sed sunt etiam verba temporalia, sicut amare, videre, spectare, haec sunt verba temporalia. Verba, salvete omnes, Daniel etiam Fredericus. Ergo, loquebamur de verbis temporalibus latinis. In lingua latina sunt verba temporalia et sunt modi temporum, modi verborum, ignoscite. Verba temporalia habent modus. Modi possunt esse exempli gratia modus coniunctivus,
imperativus, indicativus et participius, modus participius. Participium, tempus, modus, ignoscite, potest habere tria tempora. Enim habemus participium temporis praesentis, tempori praeteriti, sive perfecti, et tempori futuri, sed hodie tantum de uno loquimur, id est de participio temporis praesentis. Quid est, quomodo utitur, hoc videbimus hodie, et volo vobiscum exercere. Non erit schola, nolo magistra esse, sed volo discipula una vobiscum esse, et pensa exercitamenta facere. Vos potestis scribere, non loqui potestis, pro dolor, sed scribere licet. Ergo, nunc salutandi sunt Ceteri, Carole, Barbara, Ramon, Iuni, salvete omnes, gaudio vos adesse. Ergo, antequam initium faciam, nisi iam scitis, hoc vobis dico, ah, quid ago, ecce, volebam vobis sostendere hoc, nam si scitis, si paginam meam sequimini hoc certe scitis, sed die vicesimo secundo uius mensis mai incipiet cursus scholarum, cuius titulus erit De morte plini, et si vultis nomen dare et participes esse invenietis hic in descriptione uius pelliculae vinculum quo potestis nomen dare. Si vultis accipere pelliculas, scolas illas oportet opus est nomen dare. Sed nunc incipiamus, loquamur de participio temporis praesentis. Primum, debemus participium declinare. Certe multivestrum iam hoc facere possunt, sed melius est repetere. Bene, ut scitis in lingua latina sunt quattuor coniugationes verborum. Exemplum verbi temporalis prima e coniugationis est ambulare, vel amare. Sunt verba quae finem faciunt in are. Est deinde secunda coniugatio, cuius exemplum est habere, vel monere. Sunt verba quae finem faciunt in ere, cum e longa. Tertia autem coniugatio est verborum quae finem faciunt in ere e tamen brevi, sicut mittere. Et quarta autem coniugatio est coniugatio verborum quae finem faciunt in ire, sicut audire, dormire. Ergo, volo celeriter, celerrime nam certe scitis, declinare participium praesentis. Nam participium declinatur, declinatur ut nomina, ut adiectiva. Habet casus nominativum, vocativum, omnesque ceteros, omnesque alios casus. Hoc faciam celerrime, et conabor etiam scribere, sed fortasse potestis me iuvare, scribendo vos quoque. Ergo, faciamus hoc modo, simul una faciemus declinationem ambulare, verbi ambulare, et ego celeriter celerius faciam alia, quia nolo totam scholam de declinatione participi impendere adibere. Ergo, ambulare, verbum primae coniugationis. Nominativus participi est ambulans. Vocativus, potestis hoc scribere. Vocativus, verbi ambulare, participi praesentis, quis potest hoc scribere, certe scitis, ambulans, est idem.
Et scribite etiam accusativum. Accusativum. Optime, omnes scribunt. Fortasse potestis iam totam declinationem scribere. Ita accusativum est ambulantem, scribite iam genitivum, dativum, ablativumque. Vos lego. Ita ambulantis, ambulantem accusativus, genitivus ambulantis, dativus ambulanti, et ablativus ambulante. Optime, ergo iam habemus declinationem participii. Haec est declinatio generis feminini et masculini. Est etiam declinatio generis neutri, sed de hoc dicam postea et breviter. Nunc celerrime declinemus abere, id est participium secundae coniugationis. Habemus abens, vocativus, est idem, abens. Postea abentem, abentis, abenti, abente, ut videtis est idem, non multum differt. Et mittens, est idem, potestis hoc scribere si vultis. Et ego quoque scribam in tabula nostra. Mittens, mittens, mittentem, mittent. Oh, est differt, nescio quade causa. Et mittenti, mittente. Conemur hoc bene facere, quia, uff, comodo e ficitur. Bene, nulla difficultas. Et audire, audiens, hoc possum tantum recitare, dicere voce non oportet scribere, audiens, audiens, audientem, audientis, audienti, audiente. Ergo, haec est declinatio participii, numeri singularis, et generis feminini et masculini. Genus neutrum differt, sed non multum. Quis potest scribere quae sit differentia, quod sit discrimen cum in genere neutro? Quae differunt? Nominativusne est ne idem an mutat. Est idem. Quid autem mutat in genere neutro? Ita. Accusativus. Accusativus generis neutri non est ambulantem, abentem, mittentem, audientem, sed est idem ac nominativus, ergo ambulans, abens, mittens, audiens. Haec est sola differentia, ergo nolo multum temporis impendere. Veniamus ad numerum pluralem, sed hoc absolvam Celerius, hoc volo celeriter dicere, quia postea faciemus pensa exercitia quae sunt maioris momenti. Ergo, habemus numerum pluralem participii praesentis, potestisne declinare participium verbi ambulare, Valentinus ita bene scriptit, sed scribite nunc pluralem numerum. Ego incipio, nam semper vocativus est idem. Vos scribite. Ambulantibus. Ita, recte dicit Robertus, sed nunc de simplicioribus curamus. Optime. Ambulantes, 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 ambulantium, ambulantibus, ambulantibus. Et idem cum ceteris coniugationibus. Habere,
abentes, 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 abentium, abentibus, abentibus, et cetera. Non nolo omnia dicere, quia estis prudentes et potestis bene intellegere. Et quid autem de genere neutro? Quid differt? Loquimur nunc de numero plurali. Quid differt? Non multa. Nominativus differt ita. Datemi nominativum participi. Ita nominativus differt accusativus quoque et certe vocativus. Ergo datemi neutrum plurale nominativi verbi ambulare. Ita ambulantia. Ergo differentia est haec quod genere neutro nominativus, vocativus, accusativusque sunt ambulantia, abentia, mittentia, audientia. Bene, nunc revisimus participium et possumus incipere. Nam volo exercitamenta facere potiusquam narrare de rebus grammaticis, quae vobis iam notae sunt sine dubio. Ergo, primum exercitium est hoc. Videtis exemplum, habemus nomen, substantivum, puer, exempli gratia, habemus verbum, infinitivum, verbi temporalis, sicut ambulare, et debemus nomen, verbumque, in eodem casu ponere. Ergo, puer ambulare, puer ambulans. Hoc exercitium iuvat ad declinationes memoriae mandandas. Ergo, anchillae, potestisne respondere, anchillae plorare, anchillae plorantes, optime, anchillae plorantes. Ah, hoc oblita sum dicere, sed si quis non intelligit, potest rogare, potest interrogare, hoc licet. Bene, veniamus ad secundam sententiam. Bene, non est sententia, ad secundum verbum. Puellas et ridere. Cavete quia Latine ridere est verbum secundae coniugationis. Italiche est ridere, sed Latine ridere. Puellas, puellas, puellas ridentes. Sole iam fortasse aliquis scripsit, sole. Sole, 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 lucente. Sidera iam hoc vidi, sidera fulgentia. Est neutrum genus. Ovi timenti et cum rosis olentibus, ut Artemisia bene scripsit, olentibus. Et nunc vos rogo, cum rosis olentibus? Rosis olentibus estne dativus casus an potius ablativus. Vos rogo. Cum rosis olentibus estne ablativus an dativus casus? Est ablativus. Cur? Quia habemus praepositionem cum quae postulat casum ablativum, non dativum? Cum pueris, cum rosis, puella cum rosis ambulat. Bene, bene, veniamus ad alium exercitium, ut videtis agemus multa pensa. Bene, hoc exercitium appellatur quis est, nam vobis scripsi definitiones, et deest tamen unum verbum, quod participium praesens est, et debemus addere, debemus invenire verbum. Ergo, vir aliquid est amator. Quis est amator? Utamur participio praesenti, certe. Vir amans, certe. Vir amans, amans,
est amator. Postea viri milites dicuntur. Quid scribere possimus? Vestra sententia. Non unum tantum responsum est, sed quid scribere possimus? Pugnantes. Ita, militantes, vel pugnantes. Pugnantes, militantes. Pisces sunt animalia, hoc iam vidi scriptum. Pisces sunt animalia, non habent alas pisces, sed habent caudam, pinnasque, ergo sunt non natantes, Francisca, quia debemus respicere neutrum plurale, nam animalia est neutrum. Ergo, pisces sunt animalia natantia. Optime. Aves autem sunt bestiae, non sunt natantes, sed sunt ita, animal est neutrum. Ac de causa scripsimus animalia natantia, quia est neutrum. Et aves sunt bestiae volantes. Volantes. Avis est vocabulum generis feminini latine, ergo pulcra avis. Avis volans, avis pulcra, avis rara. Veniamus ad quintam sententiam. Homo non lente, sed celeriter ambulat. Quis est homo qui celeriter ambulat? Homo? Quis est homo qui celeriter non lente ambulat? Homo sapiens? Probo responsum, sed ego cogitabam de currens. Homo currens. Quam bosco rogat cur natantes et non natantia, sed scripsimus natantia. Ergo, homo currens, sive homo sapiens, non lente, sed celeriter ambulat. Et salve, Hector. Laudes, veniamus ad ultimam sententiam. Laudes sunt verba hominum. Sunt verba hominum. Sunt verba hominum laudantium. Laudantium. Laudes, laudare. Qui significat laudare? Laudare significat dicere hoc bonum est, aut bene fecisti, bene factum. Ita, laudantium. Semper est i in genitivo plurali participi praesentis. Laudantium, videntium, amantium. Et quam rogat cur volantes neque volantia rogavit Johannes, quia aves et bestiae, sed aves praesertim, est vocabulum feminini generis, ergo volantes scribimus, non volantia, quia volantia est neutri generis. Nos autem egemus participio feminini generis, sicut aves. Aves volantes, animalia volantia. Bene, bene, Pergamus, cum alio exercitio. Hic debemus coniungere sententias. Habemus duas et debemus unam tantum sententiam facere. Exemplum legamus: Cornelia domum intrat et Cornelia liberos salutat. Et haec est sententia quam facere debeamus: Cornelia domum intrans liberos salutat. Intrans enim
Est participium temporis praesentis. Intrare, intrans. Sicut amare, amans. Quid hoc significat? Hoc significat Cornelia dum domum intrat, vel cum domum intrat, liberos salutat. Liberi sunt filii, filiaeque. Veniamus ad primam sententiam, iam scriptisti responsum, canis latrat, canis dominum salutat. Canis latrans, dominum salutat. Canis latrans, dominum salutat. Difficile est scribere dum loquor. Ergo, quo modo canis salutat dominum? Latrans. Deinde, secundam sententiam, discipulus dormit, magister discipulum reprehendit. Haec sententia est difficilior, ergo bene cogitate. Ita, Ioannes, etiam canis latrat dominum salutans, sed hic volebam aliud exercitium facere. Magister discipulum dormientem reprehendit. Optime. Magister discipulum dormientem reprehendit. Reprehendere significat dicere noli dormire discipule et iratus esse iraschi. Si abetis interroganda interrogate semper Magister discipulum dormientem reprehendit. Optime, optime. Veniamus ad tertiam sententiam. Duces fortiter pugnant, et duces militibus bonum exemplum dant. Datemi responsum. Duces Militibus pugnantibus exemplum dant. Fieri potest, sed duces fortiter pugnantes. Difficile est legere, qui assunt multa responsa. Duces fortiter pugnantes militibus bonum exemplum dant. Ita. Duces fortiter pugnantes militibum exemplum dant. De hoc responso cogitabam. Ducem fortiter pugnantes militibus bonum exemplum dant. Est duces ipsi fortiter pugnant et hoc pugnant et hoc modo dant bonum exemplum militibus. Nam bonus dux debet militibus exemplum bonum dare. Ignoscite, sed aliquid accidit mirum. Conabor, conabor, conabor. Faciamus sic. Ergo, veniamus ad quartam sententiam. Marcus Iuliam pulsat, Marcus ridet. Nam Marcus est improbus puer. Marcus ridens, Iuliam pulsat. Ut decet improbum puerum. Marcus ridens, Iuliam pulsat. Et veniamus ad ultimam, postremam. Ovis currit, ovis a lupo non capitur. Marcus ridens Iuliam pulsat, optime Daniel, recte Artemisia, ovis currens a lupo non capitur. Optime. Ovis currens a lupo non capitur. Gaudemus. Gaudemus quia lupus non capitovem currentem. Optime. Bene. Abetisne interroganda? Si abetis, potestis scrivere. Lupus non capitovem currentem, certe. Bene, veniamus ad alium exercitium. Hic debemus spatia implere.
Hoc est spatium, in spatio nihil scribitur, nos autem debemus spatium implere, id est addere verbum, quod deest, quod certe erit participium praesentis. Video interrogatum ignoscite, quia portal iris rogat in exemplo tertio, in sententia tertia, non ducem, sed duces. Ita, recte dicis, male scripsi. Gratias. Et Sergius rogat, potesne quoque dici, Marcus Iuliam pulsans ridet? Certe, quia pulsare et ridere sunt duae actiones quae eodem tempore fiunt. Ergo, licet etiam hoc dicere et idem significat. Marcus Iuliam pulsans ridet. Bene, nisi abeti salia interrogata, pergimus ad exercitium in quo debemus implere spatia. Ergo, est parva fabula, et conemur implere spatia cum participis temporis praesentis. Ergo, Cornelia, domum aliquid, liberos salutat, hic sunt duo spatia implenda. Quis potest responsum rectum dare? Ita, certe, Cornelia, domum intrans, faciam sic, intrans, liberos ludentes, salutat. Liberi ludunt. Cornelia intrat, et Cornelia intrans, id est cum intrat, dum intrat, salutat liberos ludentes, liberos qui ludunt. Liberi quoque matrem? Liberi quoque, quid agunt? Matrem intrantem salutant. Matrem intrantem. Videtis, hic posuimus intrantem, id est accusativum participi, cur quia participium debet, est cum verbo matrem quoque accusativo casu est, ergo matrem intrantem. Pergamus, sed pater aliquid, uxorem aliquid non audit. Sed pater dormiens, scribit Adriana, uxorem intrantem, optime, intrantem non audit. Quid agit Cornelia? Cubiculum mariti petit, ianuam pulsat. Toc toc. Ergo, cubiculum mariti, quid agit Cornelia? Petit cubiculum mariti, non dormienti, sed dormientis. Cavete, dormientis, cur dormientis? Et quo casu est dormientis in primis? Scribite hoc. Quo casu est dormientis? Estne casu ablativo, estne nominativo, quo casu? Ita, est casus genetivus, et cur? Quia mariti quoque casu genetivo est? Mariti dormientis. Antea vidimus matrem intrantem, et meministis initio fecimus exercitium de concordia verborum, cur quia nomen substantivum et participium debent concordes inter se esse, id est debent eodem casu poni, puer ambulans, puerum ambulantem, pueri ambulantis.
Ergo, ac de causa cubiculum mariti dormientis petit et Januam pulsat. Maritus dicit Corneliae Januam. Eus uxor, cur Januam pulsas? Ergo, maritus dicit Corneliae Januam. Cavete, cavete, cavete. Bene cogitate et ben describite. Pulsanti, pulsanti, ottime. Cur pulsanti? Quia Corneliae pulsanti. Corneliae quoque dativo casu est. Januam pulsanti. Ergo, maritus dicit Corneliae Januam pulsanti. Cornelia pulsat Januam. Et maritus dicit Corneliae Januam pulsanti. Ei dicit casu dativo. Eus uxor, cur Januam pulsas? Cur me excitas? Excitare significat vigilantem facere, non dormientem. Qui dormit, statim excitatur, Cornelia excitat maritum. Ita dormientem, cur me dormientem excitas, nam me quoque casu accusativo est. Cum me dormientem excitas? Et respondet Cornelia, mariti, uxorem kenam adiuvant, neque dormiunt. Aliquis Artemisia scribit mariti amantis, sed non est rectum, est pravum responsum, et postea dicam cur. Datemi responsum rectum, mariti. Legite totam sententiam, mente. Amantes et parentem, scribit Teo noster. Mariti ita, hoc est rectum. Quia mariti amantes uxorem coenam parentem iuvant, adiuvant. Parentem neque dormiunt. Ergo, hic est finis fabulae. Sed cur, volebam de hoc loqui, cur amantes neque amantis? Verum est, mariti potest esse genetivus singularis. Sed hic non est genetivus singularis. Quo casu, quo numero est hic mariti? Scribite. Quo casu, quo numero est mariti in hac sententia? Est nominativus? Pluralis, ita, ergo mariti amantes. Verum est mariti esse posse etiam genitivus singularis, sed in hac sententia est nominativus pluralis, cur quia mariti sunt qui amant et qui adiuvant uxorem coenam parentem. Ita, bene, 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 omnes bene scribunt nominativum pluralem esse. Bene, ergo. Ad finem pervenimus uius fabulae. Et autem volebam... Non, antea est aliud exercitium ignoscite. Ergo, numerorum mutatio. Hic debemus numeros mutare. Numerus est singularis et pluralis. Singularis, pluralis sunt numeri, et debemus mutare numerum. Si habemus pluralem, debemus singularem facere sententiam, et viceversa, si habemus singularem, debemus pluralem facere. Valentinus scribit utinam, ita, utinam mariti iuvarent feminas. Ita, ergo. Nunc lego ea quae scriptistis, sed omnia nulla nova sunt. Expectate, expectate. Ergo, legamus exemplum in primis. Puer ridens sororem plorantem aspicit. Pueri ridentes sorores plorantes aspiciunt. Nam debemus mutare. Omnia verba temporalia
Omnia nomina substantiva, omnia adiectiva, omnia debemus mutare. Veniamus ad primam sententiam, iam multi scripsistis responsum Gallus canes novum diem salutat, haec est sententia singularis, nos autem scribimus Galli canentes novos, bene scripsistis, novos dies salutant. Ergo, quid mutavimus? Mutavimus nomen substantivum, Galli pro Gallus. Mutavimus participium nostrum, canentes pro canens. Mutavimus etiam accusativum, nomen accusativum, novum, quod factum est novos, novos dies, novum diem. Et est adjectivum et nomen substantivum. Et salutat, salutant, ergo verbum temporale quoque mutavimus. Tod, expectate, nolite nimi scurrere. Ergo, pia, homo sapiens currit. Tod rogat novas dies, ergo, tod rogat nonne novas dies, pro novos dies scribendum est. Bene, dies latine est vocabulum quod potest habere duo genera. Potest enim esse generis masculini, sed etiam generis feminini. Sed saepe feminini generis est vocabulum dies, cum loquimur de die certa, de die statuta, illa dies, sed generatim plerunque dies est masculini generis. Ergo, non est mendum novas dies, sed hic fortasse melius masculini generis. Ergo, veniamus ad secundam sententiam. Medicus corpus aegrotans sanat. Et iam Ioannes scripsit, medici corpora aegrotantia sanant. Certe, optime. Medici corpora aegrotantia sanant. Et hic videti, sabemus corpus aegrotans, et vos unum rogare volo. Cur scripsi aegrotans neque aegrotantem? Quo casu est corpus? Quo casu, quo genere, ita, quo numero? Cur corpus aegrotans? Nam corpus aegrotans videtur esse objectus sententiae. Ita, corrector automaticus non sinit bene scribere latine, hoc bene scio. Ita, est neutrum corpus, neutrum accusativum, et aegrotans quoque est neutrum accusativum participi ut antea diximus. Optime, qui est neutrum? Ergo, pluraliter fit medici corpora aegrotantia sanant. Optime, veniamus ad tertiam sententiam. Liberos ludentes mater laeta salutat. Fortasse aliquis iam scripsit, ita iam Rafa scripsit. Mater laeta liber ludens salutat, scripsit Raphael. Quod est non est rectissimum, poste adicam cur. Liberum ludentem matres laetae salutant. Ita, optime monia mutat et liberos et mater. Ergo, responsum est liberum ludentem matres laetae salutant. Cur? Mater erat singularis et nunc est pluralis. Ergo, mater fit matres. Laeta fit laetae, salutat fit salutant. Liberos ludentes est accusativum plurale, nos autem volumus accusativum singularem, ergo liberum ludentem. Cur non liber? Aita, magister Christianus recte monet, filium, bel filiam. Ica habeo magistros qui me spectant, ergo non licet mihi.
menda committere recte monet. Itaquia liberi, liberi est vocabulum quod utitur numero plurali. Ergo si mutamus sententiam, melius scribere filium vel filiam. Nam liberi sunt fili filiaeque. Ergo, gratias Christiane. Intellexistis cur, nonne? Ergo liberi est nomen plurale tantum. Liberi sunt fili filiaeque. Sed si loquor singulari numero, filius, filia, unus filius, una filia, dicere debeo. Ergo filium vel filiam ludentem, nam nescimus, sit ne filius ansi filia, hoc ignoramus, quia liberi sunt et fili et filiae. Ludentem matres laetae salutant. Bene, veniamus ad quartam sententiam, ovis timens, Saevissimum lupum currentem fugit. Fortasse aliquis iam scripsit, sed non iam video responsa vestra. Ergo, oves fere monia, oves timentes, saevissimos lupos currentes, Monia scripsit fugunt, non est fugunt, sed fugiunt. Sed praeter hoc erat responsum rectissimum. Fugiunt. Fugere, fugiunt. Faciamus sic. Bene, ergo, oves timentes saevissimos lupos currentes fugiunt. Bene. Veniamus ad quintam sententiam. Feminae amantes interdum delirant. Nescio num verum sit. Ergo, habemus sententiam pluralem, faciamus singularem. Faciam sic. Melius. Oh, molto melius. Femina amans, optimem, Demetrius scribit, femina amans, ignoscite, sed non facile est legere eaquae scribitis et deinde scribere. Femina amans interdum delirat. Delirat. Scitisne quid significet delirare? Potestisne dare synonymum? Femina delirans? Femina quae delirat? Est femina? Ita, filium, non filum. Filium. Ita, femina delirat, dicebam est femina, quae ita insanire, delirare, femina insana, captamente, male sana, delirare, enim ita errans, delirare significat aberrare a sanamente, dicamus, delirare. Veniamus ad ultimam. Amantium verba in aqua non in saxis scribuntur. Sententias de amore volvi scribere. Ergo, mutemus numeros. Amantis verbum, vel possumus etiam relinquere verba, amantis verbum, scribamus, et verba etiam, in, bene, melius fortasse non dicere aquis, possimus, ed aqua abet magis sensus, amantis verbum in aqua, non in saxis, si vede in saxo, sed fortasse hoc melius est relinquere plurali numero, non in saxis, scri, si dicimus verbum, scribitur. Optime. Scribitur. Amantis verbum in aqua non in saxis scribitur. Si est unum verbum, sed mea sententia amantis sunt verba plura, non unum tantum. Bene, abetisne interrogata, abetisne roganda, nisi abetis pergam, sed si abetis scribite. Ergo,
Vidimus participium nostrum presentis, nunc vero velim cupio celeriter, non lente, sed celeriter, loqui de qui quae quod. Qui quae quod, latine, est pronomen relativum. Et potestis hic celeriter declinationem pronominis, ne, non possum loqui, pronominis spectare. Qui enim est masculini generis, quae feminini, quod neutri. Et habemus declinationem singularem. Qui, quae, quod, quem, quam, quod, cuius, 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 cui, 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 quo, qua, quo. Hoc fortasse iam scitis, sed velim cito revisere, quia postea faciemus exercitia de hoc quoque. Et veniamus autem ad numerum pluralem, qui, quae, quae, quos, quas, quae, quorum, quarum, quorum, quibus, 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 et quibus, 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 item. Cur hoc dixi? Cur locuta sum de qui quae quod de pronomine relativo? Quia participium praesens, participium temporis presentis, potest mutari in sententiam relativam. Et Daniel scribit, hic ordo casum non est mihi consuetus. Ne mihi quidem, nam in Italia, hoc dico ceteris, in Italia saepe solemus casus memoriae mandare discere alio ordine, id est nominativum, genitivum, dativum, nisi fallo, accusativum, vocativum et ablativum. Sed mihi videtur facilius, facilior hic ordo casum. Et multi extra Italiam solent hoc ordine discere. Sed dicebamus, ergo, participia possunt mutari in sententiam relativam. Possumus sententiam relativam facere e participio. Vobis enim scripsi exemplum. Puer ridens sororem plorantem aspicit. Aspicere significat spectare, oculis videre. Hic habemus non unum tantum, sed duo participia, ridens et plorantem. Sed anc sententiam possumus scribere etiam hoc modo. Puer qui ridet, qui est relativum, pronomen, sororem quae plorat, aspicit. Hoc idem significat. Duae sententiae idem significant, eundem sensum habent. Ergo, faciamus hoc, iam vos fecistis primum sententiam. Gallus canens novum diem salutat. Hoc possumus scribere etiam utentes sententia relativa, id est Gallus qui canit novum diem salutat. Ergo, canes fit qui canit. Cur qui, quia Gallus est nomen, est substantivum, singularis et masculinus, et nominativus. Qui quoque est nominativus singularis masculinus. Ita. Veniamus ad secundam. Medicus corpus aegrotans sanat. Anc sententiam iam vidimus. Medicus, qui dagit, optime Herbertus, optime Artemisia quoque, nunc explicavo. Ergo, medicus corpus quod aegrotat sanat, hoc faciunt enim medici. Medici homines corpora aegrotantia sanant. Cur posuimus quod? Neque quis, neque qui. Quia corpus, utiam diximus, est neutrum, est generis neutri. Corpus quod aegrotat, nam si meministis, quod est nominativus singularis generis neutri pronominis, qui quae quod.
Ergo medicus corpus quod aegrotat sanat. Nunc lego responsa vestra. Sane possumus etiam scribere alio ordine medicus sanat corpus quod aegrotat. Ottime. Veniamus ad tertiam. Liberos ludentes mater laeta salutat. Quo modo possimus mutare participium utente sententia relativa. Possumus etiam ordinem verborum mutare si vultis. Optime. Herbertus est Germanus, ergo plurimas virgulas ponit in sententis. Ergo, nunc liberos qui lu... Scriva, mater laeta, certe possumus scrivere mater quae laeta est, sed laeta non est participium. Mater laeta salutat liberos qui ludunt. Bel, liberos qui ludunt, mater laeta salutat. Nunc lego responsa vestra. Bene, bene, bene. Liberos qui ludunt, mater laeta salutast. Ah, Pedrus scripsit liberos quos ludunt. Hoc est mendum. Cur? Quia est mendum quod multi faciunt. Cur scripsit liberos quos ludunt? Quia liberos est accusativus? Ita, liberos est accusativus. Sed liberos est etiam subiectus, uius verbi ludere, liberi ludunt, liberi ipsi ludunt, sunt subiectus sententiae, ergo liberos qui ludunt, qui, nominativo casu, sicut, non, ne, nil, ita, sicut in exemplo, puer sororem plorantem aspicit. Puer sororem quae plorat aspicit? Puer aspicit sororem, accusativo casu quia puer sororem aspicit, sed soror ipsa plorat, ergo sororem aspicit quae plorat. Bene, bene, bene. Veniamus ad quartam sententiam, iterum abemus ovem nostram, ergo ovis dimens saevissimum lupum currentem fugit. Cavete quia hic abemus duo participia mutanda. Ovis, qui timet, scribet Herbertus, saevissimum lupum qui currit fugit. Ovis qua timet, ovis quis timet, ovis quae timet, optime Roberta, Roberte. Nam ovis est feminini generis. Ovis nigra. Ita. Ergo, ovis quae timet saevissimum lupum qui currit fugit. Intellegitis nonne, nunc lego sententias vestras, ovis quae timet saevissimum lupum qui currit fugit. Ita. Non stulterra, visti Herberte. Bene, veniamus ad quintam sententiam. Iterum, feminae amantes interdum delirant. Ita, ovis quae timet. Feminae amantes interdum delirant. Quo modo possumus mutare? Feminae quae amant. Certe feminae quae amant interdum, non semper, sed interdum delirant. Optime, veniamus ad ultimam. Amantium verba in aqua non in saxis scribuntur. Nam nolebam plures sententias invenire et easdem sententias poni. Posui. Feminae quae amant interdum delirant, occiam fecimus, sed quid de verbis amantium?
Amanti un verba. Hic est aliquid difficilius. Nam, vediamo responsa vestra. Ita, hic non est unum responsum rectum, sunt plura. Ergo Valentinus, verba hominum qui amant, in aqua non in saxis scribuntur. Hoc est responsum optimum. Ita, sed aliquis etiam scripsit, nunc noniam video, sed verba quorum. Sed possimus etiam dicere verba eorum qui amant, sive verba hominum qui amant, bel eorum qui amant, in aqua, etc., non in saxis scribuntur. Verba eorum, verba hominum qui amant. Bel eorum qui amant. Et Thomas autem scripsit verba quae amant, sed ita, bene, delevisti sententiam tuam, quia ita non verba amant, sed homines ipsi amant. Verba hominum qui amant, bel eorum qui amant, in aqua non in saxis scribuntur. Bene, veniamus ad exercitium quod erit ultimum. Iam multa fecimus. Hic debemus contrarium facere, dest mutare sententiam relativam in participium. Ioannes omnino mutavit sententiam, verba quae ad amorem attinent non in saxis scribuntur, certe, sed volebam participium mutare. Ita, veniamus nisi abetis interrogata. Iterum abemus easdem sententias, saltem primam, ergo exemplum est, sol qui lucet ab omnibus videtur, vel spectatur oculis. Sol lucens ab omnibus videtur. Quid de prima sententia? Canis qui latrat, nunquam mordet. Bene. Scribitis omnes, Herbertus, Angelus, Fridericus, bene, scribunt, canis latrans, nunquam mordet. Nestio num hoc verum sit, sed est proverbium ad agium. Bene, veniamus ad secundam. Magister discipulos rogat, qui ma maxima attentione eum audiunt. Magister, quid agit? Quid agit magister? Magister discipulos rogat maxima attentione eum audientes. Ita. Audientes. Id est, qui audiunt, sunt discipuli audiunt, ergo magister rogat discipulos audientes, non magister ipse audit, sed discipuli. Ergo non possumus dicere magister audiens, discipuli sunt qui audiunt. Optime, ergo magister discipulos eum maxima attentione audientes rogat iterum debeo hoc facere. Optime, veniamus autem ad sententiam tertiam. Canis argo primus agnoscitul ixem qui ad patriam revertit? Sive revertitur. Quid agit canis? Et quid Ulixes agit? Canis argo primus agnoscit
Ulixem ad patriam revertentem, ita. Scribam tantum revertentem. Nolo totam sententiam scribere. Revertentem. Ulixem revertentem. Revertentem ad patriam. Bene. Veniamus ad quartam. Servi dominorum qui clamant, infelices sunt. Servi dominorum qui clamant, infelices sunt. Ides servi qui habent dominus qui clamant. Ergo, quid scribere possumus? Servi ita clamantium Fredericus scripsit. Herbertus quoque, optimes servi dominorum clamantium infelices sunt. Clamare significat magna voce loqui. Optime, infelices seu miseri sunt servi. Canibus qui latrant, pastor cibum dat. Cavete hic, bene scripsit Raphael, bene Pedrus, bene Todd, omnes bene scripsistis. Optime Artemisia, canibus latrantibus, canibus latrantibus, pastor cibum dat. Canibus latrantibus, bene. Et nunc vos rogo, canibus latrantibus, estne casus dativus, utrum casus dativus an ablativus est? Canibus latrantibus, estne dativus? Estne ablativus? Est dativus? Ita. Cibum dat, dativus appellatur quia si damus, damus aliqui homini, damus canibus, damus domino. Ita, dativus est. Veniamus ad ultimam sententiam, huius ultimi exercitii, quibus eorum qui amant est amor, iterum de amore. Quibus eorum qui amant est amor. Ita amantium, quibus amantium est amor. Bene. Quibus amantium scribit Demetrius Artemisia Adriana, optime. Gratia, radu. Radu quibus amantium amor est. Quibus eorum hominum qui amant, ergo amantium, casu genitivo plurali, est amor. Optime. Bene, ergo, hoc erat ultimum exercitiorum quae paravi. Utinam nunc melius sciatis quid sit quomodo utatur participium temporis presentis. Amor edentium est quibus, etiam. Et abetisne interroganda, ego interea, interdum, vobis, iterum suadeo, ut nomen detis, si vultis nomen dare, uius, uic cursui de morte plini, potestis hic invenire nexum, et nomen dare. Fessus es, ego quoque. Si abetis interroganda, licet, rogare. Cerebrum fessum est, portet esse, non amorem, sed cibum verum. Gratias tibi, Herberte. Gratias tibi, Gabriel. Gratias. Gratias vobis, qui hic fuistis, et tulisti me loquentem de grammatica. Gratias vobis, valete, et in proximum. Felicissimus est Fredericus. Gratias tibi, Teo.
Gratias, gratia. Gratias omnibus, a etiam Ioannes fuit hic, multi magistri meo diverunt, nunc timeo sicut ovis timens. Angele, sunt nomina quae non possum recte pronuntiare, nam nescio quomodo pronuntientur, Demetrius, Iris, valete, omnes reverti ad Lyceum, scribit Daniel. Gaudio, gaudio. Vit lectio iucundissima, nescio, utilis, spero, fuit. Barbara, Valentinus, gratias omnibus vobis et valete. Curate vos, vos quoque curate ut valeatis, curate valetudinem vestra, nam. Opus est is temporibus, et in proximum. Matthäus quoque mihi gratias agit, Paulus, Fredericus. Optime. Si vobis placuerunt, fortasse tempore futuro faciemus etiam. Alia exercitia de alis argumentis grammaticis, vel etiam non de grammatica. Hoc videbimus. Valete, valete omnes. Bonam coenam, sive bonum prandium, sive bonum ientaculum, vobis opto. Floreat lingua latina, sane. Valete, valete omnes, magistri, magistraeque, discipuli, discipulaeque. Valete, valete, nunc extinguo non me videbitis iam. Valete, valete multum.